Sia nang na jao lou ding ham o male voice a? Ka jao de, ka jao de. Oh. Hiche album hi koi sep hei? Ele nang in na sem ngap ngap ham? Lou pi. A sen se tong o. Hiche album hi, hiche album hi, la ho hi atam jo hi Pa Tong na. Pa Tong. Ama na. Okay, okay. Ama hi assistant director lang hi ana. La ho hi, la ni a tha, la tha. Koima sa kha lou. La tha ni hi ama na ko me ni hi la houbung la na. Houbung la kisa kha behseh lou. Houbung la la ngai hi. Hung jao di hi. Tu chu ngai la li ka khum diu. Bol fu ten din ti dan chu na, beauty queen hong makeup anin na ko va, Kuki director minthang tah Pau Neo jong na ko kit u hin na. Hoilai lai shooting na bol diu ha sia? Shooting hi Tengnoupal chule chi Moreh area na. Chulai keiho local church toh, chulai Chawangphai area lah hi shooting bol ding kati. Okay. Mi ijat tabang na sa gu do ha? Ka bon uva hi pastor pa puma mi 10 na. Mi 10 na. Mi 10, mi 10 in chu that a male voice bol cha din na. Nga la lo me na hung potdoh kal chu. YouTube la channel la hung kimu na lou ding ham na? Channel a mai official a bol ding kati uvin na. Okay, okay. Official a bol ding kati uvin. Chule, tua ka bol pen u hi la themkhat chu tulai in album kibol le na. Mi standard behseh lou le, mo mo bol ti chu um thei lou ahi tan na, hia chu. Sum le pai kini hi hen lang hi jong le. Ini sun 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 chu bol ta kisep khom a, kipudoh khom a, ahoi in thei chan ding. Themkhat standard ding uva chu bol ding ti chu ka tup u hi. Fu chang hin bol vin lang copy thei ta ding khat khat na. Amo ma chi houbung khat thit bol khonung chana kichin thei cha ten ana copy uva. Mo khang leng standard che a bol kit thei u hin na. Kipa ni chi tabang initiative lou. Aba le. Anti for that bol vang hilou pi chu na chi. Ai poi, poi. Houbung ai bol ve na chi. Chi houbung a male voice kiti le pate sunga, Pathen vahchoina lama, houbung sunga heldohna ding na. Pathen vahchoi la sah lama hi, pate ho kipe ding ahi ta hi. Athanom chang kiti le, ngaikhoh chang hita chi volunteer a kipedoh a na. Hung kiform ahin. Chi hi tukum January lha hung kipan ahi na. Chang le album shooting kibol hi chulai houbung a ding ahi, first pen jong hi ding ahin, department le men ahilou le youth men ti ho le um tho ahin, jong le houbung in album, vision album kisem ho ti hi um kha nailou ahin. Chi tu chunga male voice in che bol hi apatna hi ding lai. Oh. Kipa um le in. Hichi langa siapa hi ga kihoupi u tin. La hi, na lungthim a hung kondoh hi lou le ti dan chu na. Inspiration na nei ham, Pathen a kon a pi ham, ipi ti a la nan sim pan thei ham ti chu kihet nom in na. La sim un jong chu kihi lou ja jong le. Lungthim a hung kon a na. Asol pha them ha kihet ja chu khat beh chu kisim le ti. Lunggel nei a kisim ahi. Hita mi banga solfa thim jong kihi lou. La sim thim mong mong jong chu kihi lou. Ahi a chu themkhat beh chu houbung a dinga chu na sah thei khat beh chu ahi kha le ta jong kisim mai mai thu mai chu. Oh, na bol hoi in. La sim kiti chu abei ahi pon na. Ken jong sim di ka gong gong kum in a solfa het lou toh hi le. Ka sim got le, a rock langa chi gu lei lei na. Houbung lang mong mong la khu kai thei da khu ka sim. Ka gel le ka gel lou thei lou. Hi chu mihem Pathen in talent api na line a chom chom ahin na. Eiho loi kei toh chia siapa ka loipa ho hi news bol di toh ahilou le function thupi tah tah na, actress thupi tah tah, actor thupi tah tah ho toh kiloi khom toh hi keiho line ahi tan na. No houbung langa la sim lang hi lang solfa langa hung kipe u hi. A line a chom chom hi jong le, i talent u, i mancha u hin na. I man, i natohna cheh uva Pathen phatthei boh tauvin tin na. Tua hi, langa oipu makeup hin chai pa hi, alunggel ipi ham ga dong kati na. Jessica, na mai makeup an bol a chu na lunggel ipi ham a? Pathen vahchoina la kan sah u hi bit hung ham lheh jeng in. Makeup hung kibol doh toh kilhon in tu. Nia hi tunia hi phatah a um a, Tengnoupal lhang langa kipei ding dan kai ta. Ajeh chu malai a chu hong, ana kibol tho in, video ana kimo kap kap na. Ahile, tu langa hi vet le, i nui jong ja thim chu. Eiho hoi le hoi lou hilou. Kihoisah le kihoisah hilou. Aphat dungjuia chu makeup angai le makeup i bol diu. Videographer angai le videographer i kou diu hin na. Hiche dungjuia chu na bol u hin. Chilang oi pu hi hung ki make up jou tan, alunggel hi na vah chu ma mi pi tia mai le, aning kita lam. Director pu hi. Ti na vah jing chu. Oh. Tua hi, na loi te jong, amai va vah sese le, direct bol jong, direction pi jong hung nop don te ti ka ginchan na. Tengnoupal ha na ga chiu le, hoi lang lang na pha di ve bana. Tengnoupal khu kikhel lou di dan. Tengnoupal a pat na Moreh lamkai lam. Ahi chu, a Manipur a mun hoi jouse chu, eiho lang hi jing in na, gam hi ta ta. Town iti le town kihi kum. Thinglhang iti le thinglhang kihi kum. Aba, mo mo, lampi jong hoi ta na, phai a pat a. Hung lolhing ve lang na, director pu. Aban le ken jong tua interview dai ba ka bol hi, ka channel a kan post di hin na. Ana ve chou chou vin lang. Ajeh chu kei channel a hi, hiche lai khu neo, hiche lai khu len a um pon. Thil thupi tah ka bol, Pathen thu jong ka bol na. Male Moreh lai hi ken ka kisunpi, Chavang phai, khu jong hin na, border a um hin. Nangho na kilungto uva le, houbung lang hihen lang, ahilou nam lang hi jong le. Nangho mei mei jong hin Moreh na protect jou diu hin na. Hiche a kei jong ka ngailu in na. Ka loi jong atam in, ka student jong atam in. Chule hetthei dol a, sports lampang, social worker jong atam in na. Ka hin kipapi mama uvin, houbung, lhagao lam hihen lang, tahsa lam hi jong le, Moreh khopi huhna dinga na pan nau hi na. Na la sah u jong hi, hung machal in tin na. Nampi a ding hihen lang Moreh, hihen lang hi jong le, Moreh min phauna hung hin tin na. Ka kipah e director pu, hapan hung pang uva o. Ka kipah e. Achainan ka loipa Nitin Thuso creator toh Anti For That creator pa hi. Keini hi alen jo sang ka um hon pon, ahivang kei ka sang jep in na. Hijongle. Hijongle kithah te di. Paoneo hung kit nalai le, koi pen hi ka lit diu ham. Paoneo ni um pen di chu. Kei hin ama toh. Abana nang kei sang pen ve. Ama toh Daniel KSO, Tingnoupal pa toh, Paoneo hin polio don jou ta diu hen lang. Cheo phat le, Covid vaccination hi bol pan hen ka tia na. Khuti lou le, khubin kha khel lou hin na. Akhel thei lou hin. Polio don lou a kikap kha le, injo kha le buisi diu ham ka tin. Aman kei chunga comment lam nop nop hin bol hen lo. Achaina ahitai chia video hi. Houbung thu toh themkhat kipana di jong isei khom u hi o. Nang sei masang uvin na jua, nangin janlhah Paoneo toh nang kihou hon a YouTube a nana upload pen hon chun na. Hiche vang chu fine ka bol hon ni na hin na. Ajeh chu, ipi jeh ham tile, kihou helou a, interview ni kibol hon ni. Hiche lah chun, Chavang phai upa male voice na tin na. Hela chu kei sei, kei sei, ama sei ta de. Paoneo toh nani hon nei ta. Kani hon nalai se. Gollhang mi ni a, a chu mi khat a 500 fine, 1000 na le hon le ti chu ni kimel chu. Ahilou le. Liu sanga a fee jo chu kimsah liu ham. 500 hi ding ahi tai ti chu ka tan lhah pi hon nei. 500 na. Aje. Ka liu hon di ta chu, isei khel le liu di si. Aje chu. Thingmi mi kem toh, chila a liu sanga chu, houbung a liu chu kho ka sei. Ajeh chu, gollhang val sat ni jong jao ahin na. Ei, chu bana. Chen va cha male voice kiti chu pasal jouse jao thei hi. Upa ka ti hon na lama. Ka in ga. Upa male voice na ti hon, ja na li hon de. Hiche chu kan sei masat na hi. Paoneo kho kisei sa le. Sei thim na na kit ve to. Nang ko ma. Lin, Lin, khangtou don amu ten ti kit dia. Iti donbut dem ti chu nang kingaito ngai. Che chu hi. Nang chunga ka comment nom hi le, nang ka pachat le he jeng in na. Che YouTube nan bol jong hi, midang sangin subscriber pung tul tul in na. Kei jong view ka bol jeng ahi. Ka ve jeng in. Adang a vang ka pachat pon. Mai ngal sela ma khat bol ding ting le na bol jeng pa hi na. Ka pachatna khat nei. Nang jong na khuti ve ve tho chula. Kei chu themkhat ka jachat ka het hiu. Point le nang hi jachat pum het na het lou ya na. Kei hi mai vun sa ti tang. Mai vun sa. Themkhat jachat toh hung pen tha lou khat nei. Asin na la ngai pon na. Paoneo vang ka pha nai lou pi na. Elang vang chu ka het he nang ni. Nang ni kihou ta ti tang. Nang le Paoneo chu lang chu kihou hon tai lang chu kho ka ta. Kei le HP ho, HP Touthang kiti ho na. Sa ho pu Eastern Mirror pa ho hi le sei ja ham. Agu thima ai bol ding ding ho kibol ho kai ve ke ho. Gu chat ho na. Na ni chula gap tho lang na chi hon ni dan chu. Tho lang ti sei dam. Jou jong hi behseh, khalang hi behseh ti ho kei ni chi pi ka hin dan an jong ai. Eva, ani lang na thusim hon kisei sei kit mai thei chun na. Ai thei a le vang chun san le lim thu hon chu phaten, khat le i kivel lha hon ngai hin na. Tua in kiti thei hi chu vang chun na. Sports jong i nei thei u chun na. Ei, chu sports kinei le chu kibang kit na ve to hin. Chu chu hi tante. Kipa um e, ha panu pang va. Male voice chungchang a hin, tu chunga hin la lig hi ka khum diu ahin. Aban teng le hin la hi, la thah tua ajo assistant director pa hi Patong Halkhotong kiti hin pa Halkhotong Haokip ahi na ama hi na. Ama hi Chavang Phai ilai houbung hi ahung um til a pan ti tau te. Cha kipat a hi Christmas hen lang, ipi function hen lang ipi jouse jong le ama hi la hil. Ahilou le choir anum a, choir anum, church choir anum sunga chu director ana kipan sah sah jing ahin na. La mi mong mong ahin. Ama hi houbung in jong ka pachat mong mong chu le imacha jong chu kibolpi jou lou chu hi na. Jong le tu chunga aman la ana sem ho chu le aum talou anaopa, apenpi anaopa Samuel in la ana sem phabep ho na. Hiche ho hi tu chunga hi khat ni kan jao sao ahi in. Next thing jong le khun, la thah hung jao ding ahin. Sir Lenchung in la sem la khat jong um tan na. La khat jong male voice present in bol uvin chunga jong hung jao ding ahin. Okay, okay. Ahin la ngai che kan sem be diu ahi. Chu kan pon diu ahi. Kipa.